Martanya kita. Puji hami doho ale Tuhan. Disudi pabbahenamu doha sini roham atau tong di lehommu bagasan nguluna. Puji hami doho ale Tuhan di bagasan partikeno. Tadlu mo bima ditiki nanang manang yo katapan. Urapi hami do todim perbadia. Asa mangatusi hami jata. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami itu. Amin. Shalom. Salam sehat. Salam sejahtera, salam kebajikan. Kita salhuna Huriani Tuhan nenolonga di bagasan Yesus Kristus di DP maringana. Di bagasan partikenon ipakulingi di batado hita marhite-hite hatana nagabi jamita lahu bohal di bagasan parngolota dienek mesian buku perjamita sian si Salomo bidudua mamuka mesian aya opat saat aya 10 sada rata jahama om mahata ni debata dungi hupabalga maaka hapa diaku hupauli diau akka bagas bolon jala hubukka diau akka porla anggur hubai diau akka porla dohot paridangidangan jala husuan tusi hau akka namar parbuyon maraga-braga hubai diau akka tubat mamornoi hau suanan akka narugun martuburi hutuar ma akka hatoban bawa do boru-boru adong hu diau naposo akka natubu jabuku tole muse akka pungon lobbu do biru-biru gumodang diau sian salu jolma akka na jumolo sian au di Jerusalem hupaguguk huhut diau perak do sere do arta na arga sian raja akka na pulik luar hupilik huhut diau akka paredde bawa do boru-boru bahen hari buron ni jolma manusia tole parinaan tuan lean masai torok jadi tumibul jalak mora au sian salu jolma akan najumolo sian au di Jerusalem hok dohu tapi staraku diau manang sadia pe na pinangido ni mataku dang huatoi dang hutio pirohaku mangololoi nasa lomona atung nalas situtu rohaku mida saluhut pambahenakku jala ido atong jebar husian saluhut ulauku alai duku bereng saluhut pambahenakku akan nabinai ni tangakku rodi hangaluton akan nahu taun la paulion ida ma lao salpudu saluhut na jala mangya alugu sabing audisi danong HP na hot anggo di hasiangano ido pajahon martua mana manangyon hata ni debata jala namang losa huria na hinalongan di bagasan Yesus Kristus totu sedasipat ni jolma baik ibana namora baik ibana na pugus ima sipak na dang marna puas disalu nang adong di ibana molo adong sada naingnya dua molo adong dua naing tulu molo nunga mamora imana naingnya nima dibana sangapon molo nunga sangap ibana naingnya dibana hagadion ido si bosiri ubahen nagabe pusat di parngulu dihita habatahon ima hamoraon hasangapon hagabio jala odo nasa dilului nasa diigil ganu jolma di bagasan parngolonna molununga dapok nai ninna nunga Maria
nunga mahasonanga betodina jela nunga yas berohana meninggal hon portibio. Alai hurian ni Tuhan na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan terpuk jamita nasahat tuhita di apala partikianon takasdo di pabotohon perjamita akapade bisuk pada narobi madok ima na manurat buku perjamitaon ima sahala jolma na bisuk nasian Israel nasian Jerusalem jala sederaja do ibana ima na margoar si Salomo di ibana do habisuhon di ibana do hamoraon di ibana do hagabion jala takas do diboto ganuk luat ganuk jolma songo dia habisuhon na adong di ibana jala gudang do ima jolma ro marsiajar tu ibana asa diajari asa gabi marbisuk busena akka jolma na marsiajari songo ibana alai marhite-hite buku perjamita nasa tuhita manang marhite-hite hata ni debata dia pala partikianon tung masa takas do di pabotohon ima perjamitaon songo dia hinadinggan di bagasan parngolonna di dokot ibana do di pabalga ibana do jala di paulibana do akabagasna di ibana do ima kahamoraon di ibana do ima akahagabeon di ibana do akahasangapon jala di ibana do akahabisuhon anggo dihita halak batak na sejok madokon hamoraon hagabeon hasangapon alai anggo ima perjamitaon lu bisa ni hamoraon hagabeon hasangapon do habisuhon alai di pabotohon ibana masaluhna ahana di ai ibana ahana di alami ibana di bagasan parngolonna di dokon ibana ma di lulu ibana do saluhunai jela ido gabi pusat di parngolo di ibana di hati hai alai dung dapuk di ibana saluhuna hamoraon hagabion hasangapon do habisuhon di dokon ibana ma marisuang do saluhunai di bagasan ima ayat 10 sada idokon imana ma alai dung hubereng saluhu pambahenakku akan nabinain ni tangakku ro dihangalutan akan nahu taon lao paulihon ida malau salpudo saluhuna jala mange alugu sabing audisi dang adok kape nahot anggo dihasiana disadari ibana ma di pudi ni ngoluna di ujung ni ngoluna dung dapok di ibana saluhuna dang boy HP mabat ima hasonanga ni di bagasan parngolna dakot HP saluhuna dang boy HP nang saluhuna na adong di ibana majamin ima parngolna tujulannya disadari ibana ma nalau tinggal do saluhuna di bagasan pergumulan di bagasan ima pangatusion jala di bagasan pangajarion di pabotoho matuhita dia pala partikian sarupa do jabar di jolma na mangulu do jabar di jolma ima nama mora do jabar ni jolma na pogus sarupa do jabar ni jolma na oto do jabar ni jolma na malo sarupa do jabar ni jolma na gabi do jabar ni jolma na sugabi sarupa do jabar ni jolma saluh na di portibion ahana talului ahana taigir ahana adong dihita saluh non tading do di pudian nyayo jabar ni ganuk jolma na adong di portibion ima ikun jaloon na hamatean akan natalului akka paradongatta gabi tatadik kodo saluhu huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus tung masa jodo tutu hita
di bagasan panguluaton habis akka partikian mago akka ari-ari jala dang adong perhatian tuak kayanakon bahkan tading akka ulaw ni partodion alani mangalului akka si humisik nariko di portibio sa gudang do musenang jolma gabe ima marpangusadian tu parbinotoan marpangusadian tu akka hamoraon marpangusadian tu akka habisuhonna na diigil di ibana na dietong ibana saluhu nai buy mabain rohana marhasonangan buy ima mabahin todina maria-ria ale marhite-hite hata ni dibata dipakulingi jala dipasingot kita saluhu na adong di portibion marisuang saluhu na anggonu nga mamora pehita dada bui manotong hamoraonon gabi mabelas rohata dada bui akka habis suhoton gabi paluahok kita dada bui akka hagabiaton mabakita marhasonangan saharu disaling-lilingna saluhna martiki do sudinan ima nanaing dohonon ni debata tuhita dia pala partikyan alini mahami bay masada ujahan nama seuli tuhita saluhna marisuang do saluhut hasonangan na di portibio maritehite hata ni debata dia bagasan partikyanon nang dipasingot tita nang diajari hita asa taboto iya nasa na adong ima di bagasan parnguluton parsatok kinat do pengotok kita asa unang terlalu berambisi hita mangaluli akka hamoraon manang unang gabe tabain patokan di bagasan parngulot ta hepe damang dainang dada nanak kami dokon ima dang rekod ima hamoraon dada nanak kami dokon dang rekod akka hepeng alai saluhna akka hamoraon akka hagabion jela akka hepeng holang ima rekod di portibion dui ketika kita berpatokan bahwa kehidupan kita berambisi untuk mengejar kekayaan maka sebenarnya kita menjadi orang yang paling malang di dunia ini ketika kita membuat patokan hidup kita hanya sebatas uang maka kita harus menyadari semuanya itu akan tinggal dan akan sia-sia jadi apa sebenarnya yang terpenting dari kehidupan kita Bapak Ibu hurian di Tuhan nenolonga di bagasan Yesus Kristus adong piga-piga si hangulunot ta sian turpu jamita dia pala partikenon songo dia dohita tutu asa menyadari ia akka hasonangan na di portibion ima parsatokina na perjulu sehali unang hagiot ni hepeng nguluta di bagasan buku perjamita manang pengkutba bidulima Asia di bahasa Indonesia di Dok Kesongono siapa mencintai uang tidak akan puas dengan uang dan siapa mencintai kekayaan tidak akan puas dengan penghasilannya ini pun sia-sia nomor lapatan merhite-hite hatan di debata di bagasan partikeno songon hamidok kuna keningan unang taban nguluta hagiut ni hepe dang boy hepengon pasonakot nguluta dang boy akka hamoraonon ima paluahok kita didokon saluhu nai sia-sia songon na majaring alugo taboto do majaring alugo amangina majaring alugo dada boy alugo oni majaring jadi dada boy saluhu na natalului paluahok kita disadari buku parjamita odo sudenan diboto ibana do saluhu nai jela on merupakan pengalaman pribadi nang dialami parjamita nang dialami ima si Salomo diboto do takas ise do ima si Salomo
sada jolma na bisuk, sada jolma na mora, jela sada jolma na gabi. Jadi ado nekot igilotta di bagasan paranglotta na paduahon damang dainang na hinalonga di bagasan Yesus Kristus holang di batama ima talului di bagasan ima parjamita biddu 12 di dok kesongonon pangerpunion na dihita begion oddo habiari debata jalaradoti akatonana aido ina si ingoton ni ganuk jorma tajaha solat nae di parjamita biddu 12 jala omma na ikot ima igilotta di bagasan parngulota tujuluan niado di ayat ima 10 tolu satuap saplopa ilo kosongonon omma nanaing ima silhonotta nanaing ima pakyotta nanaing ima sitiopotta di bagasan parngulota pangaripunan ni sudepo dan naung itabege oddo habiari dewata jalaradoti akatonana aido inana si ingoton ni ganuk jelma ainasa parlo ni jelma buano ni debata sogo tu parhuman ro disalut na buni nang nadenggan nang naja. Jadi nanay sulaunota di bagasan parngulota berarti ima tabege tona ni debata taulo ima ajaranna jala ido ikko singotota di bagasan parngulota sarubang do hata ni parjami taon songone dokko ni Tuhan Yesus di buku di Matius ono mai tului luli hamuna ma jumuru harajaun ni debata doho tasitongan dungi tabon nama aka odeng di bagasan parngolom ima napaduahon napatuluhon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus molo ima ujah di dokon nakania mariswang do salu aka hasonangan na di portibio napatuluhon sutung adong gijang nirohan dihita molo tumpe hita mamora molo tumpe hita gabi molo tumpe hita sangat molo tumpe ima gudang aka arta di bagasan parngulota nasana adong di bagasan parngulota dada mabek kita gabi ima gijang rohatta dada ima baik kita gabe ima paburnang-burnang diri. Dada ima baik kita gabe ima egois di bagasan parngolota. Alai alana salut akka hamoran akka hagabir akka habisuna adong dihita parsatokinan mono tumpe adongi di bagasan parngolota iko justru paket tadoi pasangapod di bata. Iko justru ido behinota gabe patutoru roha. Asa gabi marsangap debata alana salu nai sileo-leo non ni debatado sudi tuhita jele salu nai dang boy paluau kita holan asi ni rohani debatado na boy paluau kita jele na boy mabahek kita marhasonangan di bagasan parngulota senar damang dainang nolonga di bagasan Yesus Kristus bohado tutu parngulota di bagasan partikiano nanaing ulahonot ta dope nanaing ta igil dope mangaluli akka hasonangan na di portibion nanaing ima igilot ta dope holang papungu-pungu akka arta na di portibion songonay dokot Tuhan Yesus Kristus nasa jolma na papunguhon artana ima di portibion takko on ni panakko do saluhut alai na papunguhon arta di banua gijang dang adong ima nabuy manakko saluhut sadia gudang do papungot ta artata asabuy ma pasonak korohatta sadia tibbo do pangkata asabuy pasonak korohatta sedia ima sangap do hita
Sedia gudang do ima poparatta asebu ima marhasonanga rohatta. Damang daina menolongan di bagasan Yesus Kristus. Merhiti-hiti hata ni debata di bagasan partikian. Diajari kita. Sudenang do jolma sarupa dedupan ni debata. Namora, napugus, nasangap, nalea. Namar pinopar, nasomar pinopar. Namar pangkat do nasopat pangkat. Sarupa do dedupan ni debata. Pangkat, hamoraon, hagabion, hasangapon, habisuhon, holang rikot di portibiodoi. Ala na holang rikot di portibiodoi, sutung ima ta igil di bagasan parngamota. Songon ima na disurat di buku di si Yohanes bidu 4 ayat 1:42. Taringot tu paropuan Samaria na naing ima minum di sada sumur. Didokon Tuhan Yesus do diajari do ibana. Na sajolma na minum sian sumuri na kumawas do pe ibana. Alai na sajolma na majalo ay kanguluan sian Yesus Kristus na sumawas be ibana saliling nililing na. Dungi didok paropuanima lehumma tuawi ale Tuhan. Jela ima nagabetang yang tadi apala partikyanon. Nagabetang yang tadi bagasan parngulot tadi apala partikyanon. Ala na salu akahasonangan na adong di portibion. Holang ima parsatokina manang marisuang. Holang ima marhasonangan tu di batado na manotong. Taigil ma di bagasan parngulot. Songo dia ima debata mangula di bagasan parnglota. Songo dia hita hola marpangusadian tu debata. Songo dia hita majakon ibana di bagasan parnglota. Songo dia hita makarikoton akka ulaw ni partodion, akka ulaw na dinggan. Asa marhite-hite akka ulaw ta gabi marhasonanga mahita. Jabarta sasitong na ima aha nanang luluata. Molo talului debata gabe jabarta mahasonangat. Alai anggo ima akka arta ni portibio do ima natalului gabe jabarta ma akka hamaguan. Songon nama durung alugo sabing audisi dang adong HP naho di hasyang. Arta mago hamorang tinggal. Hasangapon ima tinggal. Ahdo na manotong. Holong ni rohatta maka porsyai di bata. Ido narikot di portibion. Jala ido narikot di debata. Jala marhiti-hiti ha porsya tu di bata do. Gabi partoha pita di hadajaw ni di bata. Di pasingot tita marhiti-hiti hata ni di bata. Unang lului hamoran di bagasan parmulomu. Unang lului hagabion di bagasan parmulomu. Unang lului ima akahet di bagasan parmulomu. Alay di batama lului jala hulang marpangasadiat tu di batama. Nasa jolma na manghito di bata dakya ibana di paila di bata. Alay gab mariaria do dina jala gabidungana ni di bata do ibana mamulus akap hamaulon di bagasan parmulon na saliling ibana mangulu di portibio. Di dongani di batama hita jala di batama tabay dongata di bagasan muluta. Amin. Martanya kita. Muliate mau subahan ruang nami todo pamole Tuhan. Disudi dengan nibasam na totong dilhom bagasan mulunani. Takas do di paingot to Tuhami. Saluhut na adong di portibion mariswang do ali Jehova. Alini marhiti-hiti hatamon na nang maigilon nami na hulak ko matutusi ngoton nami na ulang magngalului akka hasonanga di bagasan holong nirhamma nagawisehan nami tujuluhan niya. Ali Jehova mulutungpe di tiki-tiki ari na salpu. Jujut tami lilu di bagasan parngulon nami. Jujut tami holang makarikoton akka arta na di portibion. Marhiti-hiti hatamok kami. Nay kontinggalon nami do sa luhut nay.
nekon ho nama hari kotonon nami di bagasan parngon nami asa dapat tuah kami di bagasan ngulu nami sahat tujuan nyarion. Mulyate Tuhan bahay mahatamon gabi sejata nami madalani ngulu-ngulu nami tujuan nyarion di bagasan Kristus Yesus martangyak kami itu depan. Amin. Shalom, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati.